Shmirat HaLashon, jour 35. Vegam be'odo b'chayim, et même lorsqu'il est encore en vie, ba'ot ha'nefesh le ma'ala, lorsque son âme remonte dans les sphères supérieures le soir, lorsqu'il va se coucher, kol ilen milin bishin, shedibra v'yom, toutes les mauvaises paroles qui ont été dites à travers elle le jour, en ligne liba, vous montez avec elle, et tout ce qui est sanctifié va s'éloigner d'elle à cause de cela. Et tu ne peux pas trouver plus grande honte que cela pour l'âme. Voici ce que dit le Zohar dans le passage de Tazria. Ketiv, il est écrit Shomer pivul shono, Shomer mitzarot nafsho. Dans les proverbes, celui qui garde sa bouche et sa langue garde son âme de malheur. Begin de isivate ulchane, memalin bilin bishin. Parce que si ses lèvres et sa langue parlaient des mauvaises paroles, inun malin salkin le elan, alors ces paroles-là montrées au ciel, ou bechata de salkin, et au moment où il monte, kulam machrizin ve amrin, tous vont faire savoir en publiant Istalku surhane de Milabisha de Plania. Écartez-vous de l'odeur putride qu'apportent les paroles de médisance de Plania d'un tel. Laissez un endroit dégagé pour le chemin de Riviat Kifa, du serpent puissant, que Dainishmata Kadisha, car alors l'âme sainte, Itabera Mina, elle prend son envol de lui, Vistalaka, et elle s'en va, et elle ne peut plus parler, ou comme d'amour, comme il est dit dans les psaumes, Nelamti, je suis devenu muet, Dumia, par le silence, et Recheti Mitov, et je me suis tu pour le bien. Vainishvata Salkabeki Soufa, et alors cette âme-là va s'en aller dans la honte, Peraku de Kula, sous la pression de tous. Et on ne lui laisse pas un endroit comme auparavant. Valdaketiv, et c'est là-dessus qu'il est écrit, Shomer Pivul Shono, celui qui garde sa bouche et sa langue, Shomer Mitzarot Nafsho, il garde son âme des malheurs, Atkan Leshono Bekitsur, jusque-là, le passage du Zohar en résumé.